Nyob zoo rau ib tsoom phooj ywg saib txhua tus, hnub no kuv Keev Yaj caij tsheb mus tau nce mus pem toj siab mus txog ib lub zos hu ua Dej Dawb. Ntawm no muaj roob hav zoo nkauj cua txias thiab ib tug dej tsaws tsas nws loj heev. Cia peb mus saib lawv lub zos ntawm no ua ke, saib cov kwv tij Hmoob ntawm no lawv nyob zoo li cas. Nyob zoo txhua tus yom, hnub no kuv yuav coj nej sawv daws no kuv thiab peb mus ncig lub zos Hmoob nyob rau pem toj siab no na. Ntev ntev heev lawm kuv tsis tawm video sawv daws saib na, ces hnub no kuv coj sawv daws no kuv thiab peb tuaj rau pem lawv lub zos nyob kuj tsis deb them nyob rau ntawm peb thiab yom, ces coj sawv daws no kuv thiab peb tuaj ncig saib lub zos ntawm no saib nws zoo cas na. Mus peb mus yom. Ntawm no ces yog nyob rau pem lawv lub zos no na. Ces pas tab kuv tuaj ces kuv tuaj nram ub tuaj, muaj ib txoj kev nram ub ne. Ces mus peb mus rau tom zos no yom. Nyob tsev nam ntxawm? Yog tuaj. Ces tam sim no ces kuv tuaj txog rau pem sau zos no na yom. Ces ntawm txoj kev no ces kuj muaj ib txoj kev mus no rau tom no thiab, xyov yog mus rau twg li. Mus peb mus pem sau no, tsis nplua. Nej mus dab tsi? Nej mus tsom dab tsi? Tuaj. Coj koj tus qaib tuaj saib. Koj tau tus qaib puas yog? No ces ntsib ib pab kwv ntawm no thiab. Nej yuav mus tsom dab tsi? Tsom sib. Tus qaib saib. Koj tus no puas ncaws cuam? Koj tsom hauv tshaaj los? Ntawm zos me zos Hmoob tag no los tseem muaj mus pem kwv? Ntawm me lub zos ne muaj khuam tsawg yim Hmoob ne? Mus yom, coj sawv daws no kuv thiab peb mus rau pem sau no. Pem me lus lus nag kev nplua nplua os tij laug. Lus pem ko nkaus los. No ces los txog ntawm ib tug tij laug no. Nyob tim Khib Yaj tuaj xwb tij. Yog. Es ntawm mej lub zos no npe yog hu cas no? Peb lub zos no hu zos Deb Dawb. Ntxeev tuaj mus dhau pem no thiab, mus tau los ntawm no. Koj tseem xav tsis tij? Tso me ntsis yom. Twb tsis coj, tuaj ncig ua si pem mej na twb tsis coj. Tim peb ib yam tim mej no li hab os tij. Yog tim peb tu ib yam tim nej xwb. Tim peb tsis ntxhab yom, tim no ho tu tsawg. Koj lub npe ua cas, koj xeem Hmoob tsi tej? Lub npe Hmoob Yaj, Hmoob Yaj, lub npe hu Kav Lis no. Ntawm nej lub zos Hmoob Yaj puas coob thiab? Peb lub no puas muaj tsib rau yim, ho cov Hmoob Xyooj thiab Hmoob Thoj peb nyob ua ke thiab. Hmoob Xyooj muaj tsib rau yim, ho Hmoob Thoj muaj rau xya yim yim thiab. Yog ua li ko thiab tsis muaj Hmoob dab tsi li. Yog peb nyob qhuav los nyob los no los thaum xub nyob hlo mas yog muab tus yawm txwv Tswb Fab na, ib nyob tes ib nyob los puas muaj 18 xyoo no. Yog kuj ntev thiab yom. Tab tsam no cov nyuag twb loj tag twb yuav pum lawm, twb muaj nyaj. Es koj muaj tsawg tus me nyuam li os? Muaj twb ua ob txwm tub nyab os. Muaj peb tug nyuam thiab, ib tug nyuam ntxhais me me kawm ntawv ho. Tam no ces ob tug tub twb yuav muaj pum si lawm. Zos Hmoob ces tag rau ntawm nej lub zos thiab puas ncig no xwb, pem tej ua tsis muaj los? Muaj ob yim no nraud, tom nraud ua pem hauv dej hov xwb ho cov tes tag li no lawm. Peb muaj 22 tes 23 yim xwb ne. Peb lub zos deb deb mus na. Qhov chaw ua si no koj yog Suav ua Hmoob? Li na no kuj tsis tau, kuj muaj tshuav mus hab tshuav ob lub tsev, nws xyaj twb tsis lom zem dab tsi li. Lawv puas tseem tuaj ua si na? Puas tseem tuaj. Cas puas peb hais puas rau saib puas yuav tuaj ua tsev tsis tuaj lawm, puas tsis tuaj ua ces peb muaj npaj ua ib lub nam tau chaw noj haus ces. Yog los nyob ze ze ntawm no, qhov chaw no zoo nkauj thiab ne. Tuaj txug no kev xauj zoo nkauj thiab. Puas txhob muab lub tsev tsav no tshuav no ces tsoom nej xyoo peb noj tshoob noj txhua yam ces hauv cawv ces coob noj rau nrad cov lav os xwb. Txhob puas muab tshuav lawm. Mej nyob tim ko mej Hmoob dab tsi os? Yog Hmoob Yaj thiab. Hmoob Yaj hab. Es mej cov Hmoob Yaj mej puas caiv plawv tej? Peb thaum tej laus mas caiv thiab, peb twb tsis noj plawv li thiab ob nyuag no las. Noj li qhov plawv ces peb teev pov lawm peb tsis noj li. Lawv Hmoob Yaj muaj ob yam, ib yam ib xeem ces caiv plawv ib xeem tsis caiv thiab. Li ko nkaus mas ib yam Yaj Hmoob yog Yaj Suav hab. Ho tus dej na los twg los, los hlob luaj li twg? Tus no mas, tus no los rau peb kwv roob kub nyab u lug. Cov lug pem ko ze ze mus rau pem hav tshuaj ne. Ntawm nej nyob siab ua luaj cas dej tseem los hlob. Peb nyob sab tag nej tseem nrwg ub lug hab ne. Dej no peb tsis tso ntses muaj ntses los tab puab xeev tuaj nyag tso tshuaj ces los peb hauv dej thiaj poob tus tuag tag lug ntag. Tus no twb tsis muaj lawm. Ntawm mej no cov kwv tij Hmoob ntawm no lawv ib los nyob coob li no xwb los lawv twb khiav tag ib txhia. Cov no yog nyob coob li no hlob. Thaum ub peb lug nyob no ces nyob tim qab tsag li dawb hov, peb lug nyob no ces muaj ob peb yim los nyob ua ntej xwb, puab li peb los nyob peb yim no. Nas chaw tib tib li hab, nyob tiv pem tsuav xwb. Muab koj lub oov nyoos tso puas pum deb kawg. Koj pab tua tij laug. Tsav tuaj tij laug. Nyob zoo yom cov phooj ywg, tam sim no ces kuv tso sawv daws saib no puas tso tau deb thiab. Hnub no koj yuav pes tsawg kwv? Ib caug los? Ub, pum meej kawg thiab yom. Pum meej kawg. Lub no koj yuav pes tsawg? Koj lub npe ua cas? Tuaj ces kub kub thiab. Koj tsis kawm ntawv los mas? Ntawm mej na mus kawm ntawv qhov twg? Yuav yog tag nrho cov me nyuam na nej ces mus kawm ntawv rov pem trung tâm pem. Ntawm no yog ces tam sim no coj sawv daws nrog kuv thiab peb mus nram tus kwv no tsev yom. Nram no muaj ob peb yim kwv tij Hmoob nyob nram no thiab. Ces li sawv daws pom ces tshav ntuj yeej kub kub heev li tiam sis nyob rau pem roob u ces nws twb pos pos huab thiab. Ces kuv twb tuaj nrad tuaj xwb na yom, tiam sis nyob pem no ntsis kub kub thiab ces kuv twb nto hws tag li sawv daws pom. Tseem ua paj ntaub. Nyob rau pem no ces nws yeej nplua nplua heev yom, ces tag kis no ces kuv tseem tsis rau kuv txhais khau ib tuaj thiab, kuv tseem rau txhais no tuaj thiab ces nplua kawg li. Nrad muaj ib txoj kev mus rau nrad thiab yom. Tej zaum txoj kev ntawm no ces mus rau nram pas tab tuaj txog nrad. Pas tab kuv tuaj txog nrad twb muaj ib txoj kev los pem no thiab. Los txog ntawm kwv tsev sub. Tshuav koj nyob tsev xwb os? Koj niam lawv mus dab tsi tag lawm? No cov ntuag puas yog? Ntawm no ces nws yog cov ntuag yom. Nyob rau tim kuv zos tam sim no ces lawv kuj tsis ua cov no thiab. Cov ntawm no nej cog zeb ntawm no cog twg kwv? Koj tau tsawg xyoo lawm? Koj tseem kawm ntawv tsis kawm lawm? Koj kawm lub tsib no? Koj xav yuav poj niam tau? Cov no koj cov kwv los yog cov nyob hauv zos no xwb? Koj puas muaj kwv thiab li? Muaj koj ib leeg xwb. Saib koj tsev puas tau? Puas caiv? Ntawm no yog, ntawm no ces yog nyob rau hauv, koj lub npe ua cas li kwv? Thawj os. No ces hauv tus kwv Thawj lawv tsev. No ces nyob rau pem no ces cov kwv tij Hmoob lawv kuj tseem cog tau pob kws ntau heev. Rov nam kev tuaj zoo nkaus twb tsis pom nej cog pob kws zoo ne. No ces tau pob kws ntau heev. Nej lub tsev lub no los nej tsev nyob rau rov pem trung tâm ni kwv? No yog nyob rau rov ntawm no ces saib mus rau rov tim ub na ces yeej pom tej roob tej hav tim tej ub ntau heev yom. No na, rov tim ub no ces mus rau rov sab tsam tauv ub lawm. Nej cov ko leej twg caij tsheb keej hlo? Koj lub npe ni ua cas kwv? Koj lub npe ua cas? Tseev. Tseev. Es tus tom no ne? Es koj? Es tus ntawm no, tus no tsa ntsuab ntsuab no? Nej puas mus ua si nram lawv lub chaw si na li? Hnub no nej pab no tsis muaj leej twg mus kawm ntawv li los? Tau. Tam sim no nej yuav mus dab tsi? Nyob peb ncig ua si. No yog tam sim no ces rov qab coj sawv daws peb rov qab mus pem no. Tuaj hnav tuaj rau ntawm nej ntau hwv tag. No yog lub tsev taws. Taug txoj kev mus rau rov tod puas muaj Hmoob nyob lawm? Tsis muaj los? Nyob rau saum roob no, nej ob peb yim nyob ntawm no xwb. Cov tsev pem tij laug Txeev mus dhau zoo li twb tsis pom lawv nyob tsev ne. Fawv kab fawv dab twb tham ni. Nej puas nqa điện thoại koj? Muab đăng ký tij laug kênh ib chim tij laug tso nej pom nej lub zog no ne. Nyob rau pem saum no yog txoj kev yeej tuaj ncig toj heev tiam sis cov kwv tij Hmoob pem no lawv kuj yuav tau tsheb zoo heev na. Xws sawv daws pom ces muaj ob peb lub tsheb no ces twb cov tsheb zoo. Thiab mus rau cov tim saum no na, tim saum no ces muaj li ob peb yim kwv tij Hmoob nyob tim saum no thiab. Cov tim saum muaj tsawg yim nyob tim kwv? Peb yim los? Ces ib pliag tso kuv mam coj sawv daws peb mus tid. Ces no yog sab tim no kuv tsom li no sawv daws saib na ces li sawv daws pom ces cov kwv tij Hmoob tim no ces lawv kuj nyob rau pem no tiam sis lawv kuj muaj kev zoo mus yom. Kev luam ces yeej tuaj txog hauv zos no thiab. Ces no ib pliag kuv mam rov qab tso rau saib. Nej puas nyob tsev os? Nyob tsev txiv ntxawm? Tuaj ncig ua si ntawm nej no na. Sab tim no nej ob peb yim no xwb los? Lam tuaj ua si xwb, tuaj thaij YouTube. Teb chaws no rooj pes ntxhab twb tsis ua li uas tom teb chaws thawj qe twb tsis zoo nyob li. Nyob nej no, nws siab nws thaum twg los nag hlob no ces nws tu tauj pob ntau heev. Xav nyob nram kev los nram kev los tsis tau kev nyob ces tsis zaum nyob pem roob no xwb. Es tsev no koj lub los? Yog. Lub no kuv lub, lub no puav leej yog thiab. Li. Ob lub tsev nyob lub twg twb tau. Ua tsev mov ho, lub nram ko tes tsev kwv tij tuaj tes pw le thiab. Nyob tim Khib Yaj tuaj, nyob ze ze tim. Koj xeem Hmoob dab tsi? Koj Hmoob Xyooj os? Koj lub npe hu cas no? Yog Hmoob Yaj. Duav teev tuaj ua si ko thiab mos, ces tau muaj 20 xyoo no tsis tuaj. Ntawm nej no, nej ua liaj xwb los nej ua teb thiab tiag? Ua liaj xwb, tsis ua teb li. Nyob rau, tau muaj 20 xyoo no twb tsis ua teb li. Nyob rau ntawm nej no muaj dej loj ces ua liaj ces kuj tau noj kawg. Muaj ces, cov muaj ces puav tes ua tau, tsis muaj ces tsis tau thiab los. Koj muaj tsawg tus tub nyuam li lawm tij? Kuv yuav poj niam li plaub tus nyuam thiab. Plaub tus ib tug ces tam no tseem nyob lub hli ho peb tus loj ces mus kawm ntawv lawm. Nws nej mus kawm ntawv rov pem trung tâm xwb vas? Yog, rov mus rov pem trung tâm los sav thiab. Koj tau tsawg xyoo li lawm tij? Kuv tau uas 43 xyoos xyoo no. 43 xyoos os. Mus thaij me ntsis hauv koj tsev puas tau? Mus thaij me ntsis hauv koj tsev puas tau? Tsev no tsev qhoob thiab, los xauj no, li hais rau nej zov, thaij tub ko tuaj thaij thiab, tsev txom nyem npaum cas os. Tsev mov xwb ces tau. No koj tseem tsuav zaub nyuj coj nyuj noj los? Yog. Tsuav zaub nyuj thiab, hnub mus thiab. Lub tsev no koj ua ntej lub nrad yog mas? Lub no ua ntej, lub no ua tau, ua cov ntoo kaw no ua tau 2013 ua. Yog ces nws kuj tau kaum ntau xyoo os. Es kuj ntev kawg thiab. Peb ua thaum lub 12 hlis uas yuav txog 2014 ntawd ne. Ntawd ntev ua ntev los twb tsis muaj nyiaj ua li, tseem nyob li no mus li xwb. Rov pem nej no, nej cov me nyuam mus kawm ntawv pem, kawm tag kawb hais pem mam li tuaj kawm rov nram Xeeb Theem na ua li xwb los? Kawm tag kawb hais pem no, mus tes mus ib co tes mus kawm yaj ntauv, ib co tes tuaj kawm nrag ua cov neeg los xwb. Nim no mus rau pem tsam tauv mas deb thiab. Kuv tso rau sawv daws saib me ntsis saum tij lub cuav na. Cov no yog dab tsi tij? Cov yog pias. Cov yog pias ho, tsis yog dab tsi. Es cov muaj muaj noob no ne tij? Cov quav ntsuas ne. Quav ntsuas? Es muaj ib cov quav ntsuas no thiab. Ntau pom. Zoo li cov tauj qwv rhuab no yog tij yom? Noj tus kav qab qab zib li. Cov me nyuam liab nyiam noj peb kuv cog ne. Es tus kav nws me me no xwb los? Tus kav loj, tus kav loj ua yuav kaum vuag ne. Li thiab. Qhov ko peb yuav loj txiav tag es thaum ua tsis tau ua siav peb txiav tag lawv yuav kav me ko ne. Thiab ua cas peb yuav qhuav nws me ko. Lub taub. Yog li tam sim no ces pem nej no ces nej mus hauj lwm dab tsi los nej nyob tsev xwb tiag? Tam sim no peb nyob tsev xwb. Cov uas nyob tsev, cov uas mus, cov uas mus ua neeg nyiag nyiaj nram nroog ces mus ho. Cov uas nyob tsev ces nyob saib nyuj saib twm saib nees, faib phub npua tej xwb. Rov pem nej no nej tseem ua tau ntuag tij? Ua tau mas. Nej cog puas ze no los nej cog deb no? Peb cog rau pem, pem ua tooj nplej xwb. Peb tseem ua ntuag, ua ntawm tej nab tej no twb tsis tau ua. Es ntawm nej na lub sij twg yog lub sij thu cov ntuag na tij? Ua lub xya hli na. Lub xya hli thu na. Na pom sau YouTube Hmoob pem Has Zas ua ua xwb, tsis pom peb Hmoob ntawm no. Peb cov ko ces thu thaum lub sij uas lub xya hli, uas lub rau hli nqes tag nrho xya hli yuav lug xiab ko mus lawm. No yog ces kuv twb coj nej ib tsoom saib txhua leej txhua tus nrog kuv thiab peb tuaj ncig ntawm lawv lub zos ntawm no na. Twb ncig tag lawv lub zos no thiab ces tej zaum kuv zaj video ces nws yuav los xaus li no xwb yog. Ib pliag tav su tom qab saib yog tias mus laib no ces kuv mam coj sawv daws tom qab nrog kuv peb mus ncig zos Hmoob dua na. Sawv daws pab caum caum saib kuv thiab.